tere , ilusat ööd kõigile . ja täna teen öösel otseülekande ja tõesti ei ole vahet , kui palju inimesi mind praegu siin öösel vaatama tuleb või kui palju ka järele hakkab vaatama . kui tõesti , kui ma tegin üleeile saate "Kas ma olen kadunud hing?" temaatikaga , siis ma olen vahepeal juba informatsiooni juurde kogunud ja taaskord tuleb saade number 2 "Kas ma olen kadunud hing?". see pealkiri on natukene selline , noh , intrigeeriv või selline natuke šantaažiga , sest et keegi meist tegelikult ei ole kadunud hing . keegi meist tegelikult ei ole nagu hea või halb . me kõik oleme lihtsalt teekonnal  aga siin maises kehastuses me lihtsalt kasutame sellist , et ma olen eksinud ja ma olen ennast ära kaotanud ja ma ei tea , kes ma olen ja ma ei tea , mida ma tahan ja kas see on ikka kõik , noh , nii-öelda õige , mis ma teen ja , või mis ma peaksin nagu edasi tegema ja see ongi see pealkiri , et kas ma olen kadunud hing või kas ma olen eksinud või kas ma olen õigel teerajal või noh , see kahtlemise koht . ja see saade 2 ma tahangi , noh , natukene veel rohkem lahti rääkida veel nendest , sellest samast mõttest . et selle jaoks jah , peab olema saate number 1 ära vaadanud , sest et seal ma räägin hästi laialt lahti selle , et mis asi on see maine , jutustatav lugu , maine , elulugu , mida sa jutustad . ja mis asi on see missioon , mille jaoks sa siia kehastuma tulid ? sinu maine jutustatav lugu jah , on see , et minu nimi on see , sündisin seal , ema oli mul see , isa oli mul see , koolis käisin seal , hindeid sain niimoodi , siis juhtus minuga see ja too ja siis ma käisin veel koolis ja siis ma läksin sinna tööle ja siis mul oli suhe 1 ja suhe 2 ja suhe 3 ja siis mul oli abielu ja siis mul on lapsed ja siis mul on lahutus ja siis mul on veel abielu ja siis mul on veel lapsi ja siis on mul siis ma jäin haigeks ja siis ma sain terveks ja siis mul on lapselapsed ja see on sinu maine jutustatav lugu . ja tegelikult ongi , et mis ma tahaksin siin praegu veel rohkem ära rääkida , on see , et ükstapuha , kes sa siin maises jutustatavas loos oled . oled sa mees või naine , pikk või lühike , paks või peenike ? Ükstapuha , mis on su ametipost , ükstapuha , kuidas sa sööd , jood , magad , kuidas sa riides käid , sellel ei ole nii-öelda hinge tulemise looga mitte midagi suurt pistmist , kui ainult see , et kuidas sa seda hinge , noh , et mille jaoks sa selle kehastuse üldse ette võtsid  jah , sa valisid endale ema , isa ja sa valisid endale , sul on ka kokkulepe suure tõenäosusega õde ja vendadega ja nii edasi ja nii edasi ja sa tead väga täpselt seda sugupuud ja selle sugupuu energeetilist mustrit sa ka teadsid , kui sa ennem , kui sa siia kehastuma tulid . niimoodi , aga räägin veel lahti , jah , tõesti needsamad kohad , et ma toon teile näiteks sellised ametid teile välja , noh , nimetame siin , ma kirjutasin üles , et mul oleks lihtsam teile veel ära rääkida , see temaatika on see , et vahet ei ole , kas sa oled müüja või õpetaja või politseinik või õmbleja või luuletaja või kunstnik või ma ei tea , moelooja ehk siis näiteks seesama õpetaja amet  et kui sa tulid näiteks siia maailma missiooniga ausus , noh , need A-ga algavad sõnad , jah , ma lähen juba natukene kordamisse , sest et esimeses saates ma juba mainisin need kõik ära ,
aga ma räägin nüüd natukene rohkem veel lahti. Ehk siis ausus, austus, andestus, avatus ja andmine. Näiteks, kui sa oled õpetaja, et kas sa suudad üleni ausalt nagu anda õpetust edasi ja avatud vormis ja austada oma õpilasi ja austada oma õpilaste vanemaid ja andestada oma õpilastele, kui nad seal suuri pahandusi korda saadavad. Ja kas sa suudad anda endast, eeskätt endale niivõrd palju, eeskätt endale, et sind on lihtsalt nii palju ja sa voolad üle ja ülejäänud andmise viid oma õpilastele. Ehk siis, mis ma tahan öeldagi see, et vahet ei ole, mis ametipostil sa oled. Kas mees või naine, rikas või rikas või vaene, paks või peenike, haige või terve. Lugu ongi selles, et kui sa oled näiteks politseinik, kas sa politseiniku ameti on vägagi näiteks, kas sa suudad üleni austusega, et sa austad sealseid kolleege, et sa austad neid inimesi, isikuid, kellega sa oma politseitöös kokku puutud. Kas see süüalune, kui sa kutsud esile süüaluses süü ja häbi, siis sul ei ole austust süüaluse suhtes. Ja ma saan aru, nad teevad kurjategijad teevad ju väga palju kurja justkui, ja? Aga see ongi selline natukene kahepoolne mäng, et kord on pall ühe käes ja kord on pall teise käes. Ja sellel ajal, kui pall on sinu käes, sa pead ära otsustama, mis sa selle palliga peale hakkad. Et kui keegi virutas sulle mängus palliga, kas sa virutad selle palliga siis vastu ja kolm korda kõvemini? Ehk siis, see ongi selline koht, et kui sa tulid austuse missiooniga, näiteks sinu hing tuli austuse missiooniga ja eluloo radadel oled sa jõudnud politseinikuks, siis politseinikutel tihti on ju see, et nende enda sees on alustuseks neil, noh, nad on kokku puutunud kurjusega. Kas nad on, noh, eelnevalt näinud tohutult kurja ja siis tahavad seda kurja korrale kutsuda? Või on nende enda sees piisavalt palju kurja, mil nad tunnevad ära teise kurjategija? Ehk siis toimub see projektsioon. Ja väga tihti siis ongi see, et need sisemiselt väga nii-öelda kurjad, just kui kurjusega salastatud politseinikud leiavad väga palju, neil on väga tugev nina ja väga hea vaist kurjategijate leidmisel ja mõistmaks, kuidas kurjategija mõtleb ja kuidas ta toimetab, et teda üle kavaldada. See ongi nüüd see sama koht, et me tuleme oma hingelt ikkagi mingi missiooniga. Jah, me valime tõesti vägagi, me lõpuks see elu suundub meil võimalikult palju nende ametite suunas, kus me saaksime oma hingetulemise missiooni kõige tõhusamal moel rakendada. Et see avalduks. Näiteks arstid, et kui ma olen arst, kas ma arstina suudan nii-öelda, ma saan aru, arstid tõesti ja meditsiinitöötajad kõik on seotud
selle andmise, nad tõesti väga palju, nad annavad endast peaaegu kõik eneseohverduseni välja. Ehk siis nad on isiksuse evolutsiooni tabelis, nad asuvad selles päästja rollis. Aga päästja rollina nad, iga päästja leiab endale ohvri, keda päästa. Ja iga ohver leiab endale päästja, kes teda hakkab päästma. Ja seda kõike kontrollib pealt siis kontrollija, et päästja tegeleks päästmisega ja leevendaks ohvri nagu teekonda. Ja ka see on isiksuse evolutsiooni tabel ja alumine aste, see on puudulikkuse tasand. Ohver, kontrollija, päästja, kolmnurk dünaamika on seal olemas selline asi. Ja nüüd ongi see, et vahet ei ole nagu, kus sa asud isiksuse evolutsiooni tabelis. Vahet ei ole, mis sa oled hingehaavadeks endale justkui valinud. Vahet ei ole, mis on need blokeeringud, mis sind kõige rohkem takistavad sinu hingemissiooni korda minekul. Blokeeringutena ma võin siin praegu ära mainida, on tüüpilisemad, et need tuntumad missioonid, pealkirjad või sellised on siis ausus, austus, andestus, avatus ja andmine. Ja suuremad blokeeringud, mis neid takistavad justkui korda jõudmast või avaldumast või eksami läbi sooritamisel, on siis kiindumus, illusioon, vale, lein, häbi, süü ja hirm. Et kui ma, see on selline koht veel, et ma tooksin näite veel, et kui inimene on veel väike, väike laps, siis ta ju õpib kõike alles näppude ja suuga ja õpib justkui mida peenemat tööd oma näppudega õpib, seda nimetatakse veel peenmotoorikaks. Ehk siis see ongi, mida peenemalt laps õpib oma näppusid ja oma keha tunnetama keskendunult. Väga peab keskenduma, et ma saaksin klotsi teise klotsi otsa panna. Ja et mul oleks veel mälu, et see mäng käib niimoodi või need värvid käivad niimoodi või puslet pannakse kokku niimoodi. See on peenmetoorika, mis areneb välja, mis arendab aju ja see aju omakorda peab ju see vasak poolkera ja parem poolkera peab oma vahel koostööd tegema, et minus saaks lõpuks siis nii öelda võimalikult arenenud inimene, jah. See saab alguse väga väike. Ma sünnin ja juba hakkan näppusid lutsutama. Juba tegelen peenmotoorikaga. Hinged käivad kehastumas. Hinge arengu peenmotoorika toimub maa peal kehastumas käies. Seda nimetataksegi hinge arenemiseks. Ja et kas noored hinged või vanemad hinged. Ja mida rohkem sa oled siis maa peal kehastumas käinus, just kui hinge arengu peenmotoorikat tudeerimas käinud, seda rohkem on sul ilmselt lävitud neid eksameid, mis on seotud aususega. Et sa suudad igas situatsioonis suurenisti jääda ausaks, eeskätt endaga, ja siis kõikide teistega, isegi nende inimestega, kes sul otsa näkku valetavad või võimalikult palju hädavalesid kasutavad.
et sa ise jääksid võimalikult palju austusse. Eeskätt endaga ja kõikide teistega, kellega sa kokku puutud, isegi nende inimestega, kes ei ole endaga absoluutselt mitte mingisuguses austuses. Isegi nende inimestega sa jääd austusse, kui neil on väga sügav põlgus. Nad vihkavad kedagi, väga põlgavad, räägivad väga koledasti taga või lausa sarjavad. Näiteks on inimesed, kes väga tugevalt poliitikuid nii öelda hurjutavad, jah? Et nad on teekonnal. Nende teekond on veel poole peal. Nad on nagu väikesed lapsed, kelle peenmetoorikaga ei õnnestu veel nii öelda lusikat suu panna. Nad õpivad veel. Et need samad inimesed, et kõikide inimestega tuleb jääda austusse ka siis, kui nad on oma inimeseks olemise arengu algusjärgus. Sa ju ühe aastasele lapsele ei hakka pahandama või vihastama tema peale, et ta ei oska süüa, juua, potil käia või kõndida või joosta või arvutada või lugeda. On ju nii. Selle sügavas armastuses ja austuses selle väikese inimese suhtes. On nii. Just, et kas sa suudad jääda üleni andestusse? Üleni andestusse. Kõik juhtunu üle. Endale andestada. Ka see, et sa ei oska endale andestada. Ja et sa andestad ka teistele, kes ei oska sulle andestada. Kas sa oskad olla nagu üleni avatud? Mis tähendab avatud? Avatud on see, et sa suudad selges eesti keeles väljendada, mida sa mõtled, mida sa tunned ja kes sa oled ja mida sa tahad järgmisena ette võtta. Kui sul on seal häbi või süü või imelik või piinlik või noh, küll on ikka eputis, et vaata niimoodi kõvasti kaagutab seal. See on... Keegi meist ei vaja just kui hinnangut ega arvustust. Me vajame avatud suhtumist kõigesse, kõikidesse hingedesse nende erinevate teekondade etappidel. Ehk siis olla avatud ka selles suhtes, mille, noh, ka kõige kinnisemate inimeste, ka kõige kinnisemate ja jäisemate ja rigiidsemate inimestega või suhetega või toimunuga. Olla avatud ka nende maailmade või inimeste suhtes, keda te justkui ei mõista või te ei saa aru või tahate justkui nagu ümber õpetada või midagi, noh, nagu võistelda nendega või tõestada või võidelda nendega. Et ma paningi tähele, et nii pea kui teie, noh, nagu enda elu pealt panin tähele, et kui ma tegelesin sellega, et mina ei ole süüdi, sina oled süüdi ja ma tõestan sulle, et sina oled süüdi, siis ma raiskasin ära väga palju aega, väga palju energiat ja väga palju ilu läks sinna kaotsi ja tekitasin palju koledust lihtsalt. Aga ma oleks võinud ju olla avatud suhtumisega ja andestada inimestele ka, kes on ju nii öelda küll süüdi, aga ma ei hõõru neile seda nina alla ja ma ei tõesta neile seda, et nad on selles süüdi, mida nad on korda saatnud või öelnud või teinud või kuidas mul on olnud õigus. Kui ma lähen nagu oma õigus taga ajama,
siis keegi, ükski hing ei sünni maa peale selle jaoks, et oma õigus tagasi ja taga ajada ja teha oma õigusest ainuõigus. Mõttekoht, eks ju? Et kas ma suudan ju olla üleni andmises? Endaga, eeskätt endaga. Ja ma olen nii külluslikus, avatud andmises, andestuses, austuses ja aususes endaga, et seda on lihtsalt niivõrd palju ja küllalt, et see hakkab ühel hetkel üle voolama. Ja siis ma saangi anda. Ja minu andmine seisnebki selles, et ka minule antakse ju, ka see vastu andmine tuleb. Ehk siis minule hakkab reaalsus vastu peegeldama. Et mida rohkem mina olen selles sellises armastusväärses tingimusteta andmise voos, seda rohkem maailm hakkab seda mulle vastu peegeldama. Mida rohkem ma olen ise üleni avatud vormis oma mõtete ja tunnetega, siis jah, ma saan aru, alguses võib see inimesi väga palju ehmatada, sest et suurem jagu maailm ei ole harjunud, et sa nende üleni ausalt nendega räägid. Et sa üleni austad neid ka siis, kui nad arvavad, et nad on viimased kaabakad siin maailmas, aga sa avaldad neile nagu ikkagi austust. Maailm ei ole harjunud, et sa oled neile andeks andnud, sest nad arvavad kuidagi, et nad on ikkagi süüdi ja neil on veel häbi ja neil on veel piinlik ja et nad ei vääri. Et ükstapuha, kes sa oled, kas oled rikas või vaene või võlgades või oled sa peenikene või paks või mees või naine, kas noor või vana või selles ei ole lugu. Lugu on selles, et kas sa oled selle oma kehastuse, selle kehasse tulemise hinge arengu kõige kõrgema potentsiaali teekonna vastu võtnud. Ja töösse lubanud, ehk siis lubad nagu avaldama hakata, lubad sellel juhtuma hakata, et sa oled hoitud, sa oled kaitstud, sa oled juhatatud, sa oled olemas, sa oled kohal, sa oled valmis ja sa oled seda kõike väärt. Kui sa... Ma mäletan alguses, kui ma jõudsin oma eluga sellesse, et ma võimalikult palju proovin ausaks jääda. Võimalikult palju proovin austuses olla kõigega, absoluutselt kõige ja kõigiga. Andestuses olla. Avatuses olla. Ja andmises olla. Siis hästi paljud... Inimesed kaugenesid minust ja see on normaalne. Väga paljud inimesed ei mõista mind. Nad ei mõista minu saateid, minu lähedased näiteks. Nad ei vaata minu saateid ja nad ei mõista minu saateid. Sest et ilmselt on neil seal see mingisugune häbi aspekt, et nende sugulane või niimoodi teeb selliseid otseülekandeid ja räägib sellist imelikku juttu. Ehk siis ma mõistan neid üleni, et ühel ilusal päeval nad suure tõenäosusega mõistavad ka minu saateid ja minu juttu ja minu mõtet selles saates. Ehk siis te just kui ühel momendil, kui te lähete sellesse puhastusfaasi, et te olete selle vale endast välja puhastanud, et te olete selle ebaaustuse endast välja puhastanud,
et te olete endast andestamatuse välja puhastanud. Et te olete endast selle kinnisest sisse poole maailma olet välja poole hakkanud keeranud. Ja andmise oled ära lubanud, ehk siis, noh, et ma ei saa, ma ei tea, näiteks seal annetuslikke ülekandeid kinkida, sellepärast, et mul endalgi ei ole ju midagi, kuidas ma saan kinkida midagi annetuslikke ülekandeid. Ah, see tuletab mulle veel kord meelde, üks moment, et tänase öise saate annetuslik kingituse tegija on siis Aime Põrk. Ma väga tänan sind. Aime Põrk on see, kes lubab tänasel öisel saatel ilmuma hakata. Vat. Et kui mina lubasin, et see andmine, et mul on aega, mul on raha, mul on energiat, mul on soojust, siirust, puudutusi, et ma lubasin seda nagu hakata maailmale andma, ilma, et ma mõtleksin puuduse tasandil. Noh, mul ei ole ju aega ja raha või energiat või nagu, ma ei tea, kellegile massaasi teha või olla, siis tegelikult kõik aeg on see kõik aeg olemas olnud. Meie maine jutustatav lugu on see, mis kipub nagu jutustama, et ma ei saa talle ausalt ära rääkida, sest et ta ei mõista mind. Ma ei saa teda austada, sest et ta lihtsalt on nii nõme inimene või ta ei ole austust väärt. Ehk siis meie maised jutustatavad lood just kui nagu selgitavad ära, et meil on tõestusmaterjal, kuidas me seda kõike nagu teha ei saa või kuidas me selle välja ei tule või kuidas see ei toimi ja maailm ei käi niimoodi. Need on maised jutustatavad lood, aga ma räägin teile hinge kehastuse missioonidest. Need on natukene erinevad. Maisev jutustatav lugu on just kui punkt, kus te oma hinge arengus asute. Kui te hinge arengus asute selles, et ikka maailmas küll inimesi, keda ei saa austada, siis see on teie antud kehastuse maine jutustatav lugu. Austada saate selle inimese austamisväärset osa. Viige fokusseeritud tähelepanu selle isiku austamisväärsele küljele ja laske sinna oma tähelepanu valgus peale ja te näete, et te saate austada ka just kui alguses väga ebaaustamisväärseid inimesi. Sest et seal, kus on teie fokusseeritud tähelepanu punkt, seda te ka võimendate. Aga kõikides inimestes on olemas nende varjupool ja nende valguse pool, nende helgem pool. Seega, kui ma vaatan oma ümbruse helgemat poolt, siis ma mõistan, et kõik on teekonnal ja kõik on arenemises ja kui inimene veel õpib oma õpitatavat missiooni, nagu see väike laps, ta õpib ikka päris jupp aega ennem, kui ta suudab ise lusikaga süüa ilma ennast kokku mökerdamata. Nii samuti on olemas siin inimesi, et mõned inimesed teevad väga palju ebaaustamisväärseid mõtteid või ebaaustamisväärseid emotsioone tunnevaid, tegelevad väga ebaaustamisväärsete tegudega. Aga see on sellepärast, et nad ju veel õpivad. See on nende arenguprotsessi üks osa. Nii, kallikesed, mul on suur tänu. Mul on 7 vaatajat, öösel kell 1 öösel, ma ei tea, mida te üleval teete. Aga
mul on suur tänu , et te vaatate ja selle video alla ma panen ka enda kontonumbri ja kui mina teen ülekandeid ja kannan ka annetusi üle ehk siis raha kui selline on tegelikult külluses ja kogu aeg liikumises . Minule kantakse ja mina kannan ka edasi ja kõigile jagub ja piisavalt ja igavesti . Aamen selle peale , on ju nii ? ma tänan teid , ma tänan teid , ma tänan teid . ja järgmiste rääkimisteni .